tabu baikhe asuk songkaijakmani 5 bosor kana naikha tai bini bihi priyano bo belaikhano hamjago haipano okoi ekdino priyani tomung samurokno nugui achuk priyano kisa daud nangjaka bo obo haingjaka priya onesala bai hamjagui tonglaina hanai tai oboni bagui borokni ni bisingo belaikhe walai mungrok phaikya Finally tabukhe divorce ni kokse phaisu tai priya achukno yakari klang thangka tai priya bini dolni nogo tongui tongikha achuk priya no daud nangjama kobor hai ngui thangka bini bokrokni priya no muito pogri semalia tai thupuro chapuro jesepuro phano sudo priya no mangsa wansugui muito manjagui tongsu din salsa boje puro baso kachawoi thangai tongpuro bini na sikmani sito thebaja kagos nukha abose ajaga obahake sijak 1 ghonta baino kamajak hamjak mano taise kifili mannai tai obo bai baksano thaini bungrok tolawo sijak achuk tabukhe ajaga ono thangai sogika apujari ni thani apujari mantra poriman khorang tabukhe taisa lila rangkha tai ob bisingo haino manakma ngei lila rungjak opujari achuk yang naisika tei bono tamani bagui phairok hini singka achuk joto kogrok no sabaikya opujari achuk ni kogrok no khnawoi kisa mani sur ngei achuk no kaisari ksak yapari rekha tei bono saka obono romoi daily no horni bartao priyani photo no naititei obahage mantra pordi hinai tai tep sake opujari achukni khunju ganao kaisa mantra sawi rekha tai o mantra sabaiman pore opujari haino haibo puja khinani chengjawkha achuk opujari no rangrena bagui jepuro yak phologo haipano opujari rangnana koisilia achuk haino hai abolongni lama tei taisa phirogui phaikya tei bo okongno tei khushi no ngui phaimani abose asumsa bo obahengjaka bini ukulo kebo phaitongma hai belaikhe hor kuthuk ungjak parani lama tei bo thangai tongo bo obahai ungjagui tongkha bono kebo phola shoktini bono murugui nai tongphaima hai bo jese doi hinnani chaitok phano bini yapiri asukno turuk se himjagui tongsu horni barta tamnani takisa se jora tongsu achuk bini nogo sogikya bo bini parts ni priyani photo tikhlaikya tei bo apujari rohmani riksa kanainakha tei bo apujari ni mantra no pornani sengkha abuse asumsa bo obahai ungjaka soitani pholarok bono guriboi sardigno kobolui tongphaiba hai tei bono romnani bagui chaitogui tonglaikha achuk chaidigno naisigui tei bo urat khe mantra porikha tei srapsa tongkheno o phola hamyaro kamai thangbaikya achuk obahai khaite kwbangma sal lai thangka haipano achukni bihik priya tabukbo bini thani phayako achuk haino hai apujarin ro thana bagui lamrukha onogo sogikeno achuk opujari no joto kogrok sabaikya priya tabuphano bini langmao kifili phayako hinai opujari 2 minute ni bagui mokon mokongkha tei saka bo achuk ro je kcha color ni mala kanjak obono opujari ni mantra no durbal khaitongkha nei achuk o mala no logino sachu sipka opujari obahai bo saka priya no onogo tubukhang ke priya soisino achuk ni thani kifili phaipinai hinai apuro bahano achuk nogo kifili phaitongpuro abose bo obahai ungjaka bini ukulo kebo phaitongma hai tai bono nasigui mangs tongsu haipano achukle priya no belaikhino hamjago tai bono mana bagui bo jese panse khlaimano tandino hungkeno bo priya no kol khaikya tai bo nakarsana hanai kogruboi priya no koikha tai priya no abolongni ganao no sarigo malaiti hanai kokasarkha priya srapcha wansugui naikha tai haipeno malaina bagui kogrukha asuk salni pore borokni tinisi puila malaisu kokrok salaite achuk anogo talang thangka jepuro priya anokni ganao sogikeno bo tamjani hai ungjagui tongkha tai bo achukno o jagani hindi hinai saka haipano achuk jobodosti khebono anok bisingo talang thangka jepuro opujari priya no nukheno
abo se ashuk no phataro thangdi hene dagiwi rohka tai doga soinakha prai 2 ঘন্টা hai jora angkha abo se tabu ponjo doga khulogyaku ashuk tabu khe belake amangchi mangnangjagui tongkha abo se tai srapsa tongkheno doga bini bono khulugjagui thangkha haipana ashuk a doga ni aingna ro je abono nukmani abono nugui bo kasangma bothre phaijak thangkha bisingo pidia lengjaksi tai bini bwsakni chardikino mombati musungjak mama a pujari pidiani bwsago tamjan rok haino seitongo haipano wanajang kokhe obosi pidiani ganawa belake kirme sinja phola hanja haino tongjagui tong o pujari ajukno hai hini saka pidia tabu obo haino khlainai ajuk je samani haipano oboni bodala ophola hamya je musumani abono ma khlainai hini saka ashuk kuno phano buji manjaiga tongkha bo pidiano ajagani hindi hinai saka abo se pidia kaisa photala hai ongoi bo basai tongkha tai bini langma guthini sara tai kuno korikha ashuk pidiano obostha no nugoi belake bukha bajak suka bo pujari no joluwi saka pidiano agin haike khairti hinai oboni pore kheno akosom phola hamya ashuk no uklukte dagare khiglairka tai haipeno akosom phola hamya apujan rono sago habui thangka abuse apujan niru belake kirmai sinja phola ongise slaijagui phaisu o saini busa bukur hano slaijagui thangka tai mokol bo hano kupurung thangka abuse bo hano urat khe munui tongkha o pujari bini kirmai sinja rukbai saka bokuno sadharon borogya hanai yangle bo kaisa soitani pholasi o bolongo bo busuk din romoi chobjagui tongmani ungna tai bo pidiani phola no khogoi sak no pyogjagui rekha tai ashuk no bo salbrumni bagui bini gulang khainakha ashuk okok rok no khnawoi bo ajagani dati kharka abuse bo o bolongni kutulisi manliya bo jesa jaga tei thangpano se tai srapjani pore kheno o nokni bwskango haino haise phajauka turuk bini bokhro bo kam khaya angli phakya tai bo o bolongono salbrumni bagui chobjagui thangka 1 masni pore a bolongono police rok kosok mona mungja mangkuthui mangka o mangkuthui tai kebonia sana thangke pidia tai ajukni si o mangkuthui